Bathi abantu abatsha banesikhalo impilo abayiphilayo bancikiveka ayimnandanga ngale ntlalo. Bathi abantu abatsha banesikhalo impilo abayiphilayo bancikiveka ayimnandanga ngale ntlalo. Bathi imbongi yosiba kubuhlungu kuthiwa ziinkokheli zangomso ukuphakama kwelizwe lethu kuxhomekeke kuthi kodwa siyibona into ezekuthi. Siva kuthiwa sakhululeka siyiboni loo nto thina lutsha zutsho ngoku xa ndilahleka. Kwathiwa masifunde xa sifuna impilo engcono. Imfundo sisithixo esiyempumelelweni. Vuma ndixelele kule mihla imfundo sisithixo sokuvula entsukulweni. Ndathi ndisothuka bathi ungenzi ngathi awuboni le inyaniso ubungumzulu iqiniso. Mbongi safunda sathwala izidanga kodwa kuphela iminyaka singaqashwanga. Asohlukanga kwabangafundanga ngoba sonke sijika nelanga. Sisimanga sezimanga le nto ayimnandanga. Bathi sijika kwi-interviews mbongi sibuza ngamava omsebenzi singekasisebenzi. Ukusuka apho kuqasha abangafundanga bafaka kwizikhundla abangazifundelanga. Andinale msebenzi ayihambi ngokuba ufundile okanye awufundanga koko ihamba ngoba wazibaniwa kwabani okweyiphi inkampani. Ungalibali kuqeshana ngobuhlobo obungumgqaphe usengozini awusoze ube semsebenzini ijonga phela izweni. Uzindixelele la maxhego namaxegokazi asiphethe umhlala phantsi awuthatha nini andithi bathe emsebenzini from 18 to 35 kutheni kungekho njalo kwezaa zikhundla ziphezulu. Bathi mbongi yosiba xa besithe sizwe sixhomekeke kuthi lutsha kutheni kungekho neliyisekela kwezaa zikhundla ziphezulu elingumntu omtsha. Zithinjana zodwa ezinkondweni ezinkondekazi ngesikhundla bakusingisele phini amandazi. Bathi abantu abatsha basibona isizathu sokuvota xa ipathi ingathi ukutshintsha ngoba imisebenzi bayidinga kwausathane yabalingayo emqeni yababiza ngoba ingxaki sesiswini. Ezi zithembiso bazithendiswayo azifezekiswa bayaxokiswa. Bathi bathendiswa kakhulu xa bengekavoti kodwa balityala xa sebevotile. Bathi abantu abatsha bacela kuphathekele litsha kube kumongameli omtsha mhlawumbi izinto zowutshintsha ngoba baxakekile baxhalekile baxelekile bakrunekile namathemba aphelile. Bathi thina sikwazi ukungonwabela inyanga olutsha sitshabalala nentswelangqesho senza ngathi siyaphalala ngoba nezi ziyobisi zisebenzisa usenzo kukungasebenzi. Kubuhlungu ukufundiswa nzima kokwenu sogqiba kube nzima ukuvusa kokwenu. Bathi we are the depressed, traumatized and heartbroken youth. They deprive us from shining because they don't give us opportunities. Our leaders choose to feed themselves instead of serving us. They don't listen to us. We have dreams, visions and ambitions but they don't take us serious. Bathi imbongi yosiba baqhanqalaza bokuqala kodwa ngoku aba basiphethe ingathi loo nto bayilibala kwayinto efaka abantu abatsha bayilibala. Bathi qubani nonwabela usuku akaphalala ngaligazi kusilwela nina. Kukho abantu abajula udaco bancamuphila besenzela nina. Phakamani bantu abatsha nilele unkululeko yenu ngoba ukuthula kwenu kuchitheka kukamva lenu. Bathi abantu abatsha ingalunga lempilo ukungcikiveka ngaphela xa bengabumbana belulutsha. Nalo ngumbhalo onganekanga nongadumanga. Solomzi Ntwenka imbongi yosiba.